Coming to you live from GPRM Studios. Ruvette Dirks. Vacilar riba mi. Ki tin te do Kev? Bon bini, bon bini. Thank you, thank you, thank you. Super Por fin. contento. Oh, bo Kev, te cuánto afspraak nos a traha? Nos a traha suficiente pa e mester a pasa Pa bia e que si. mester a Ja, toch. pasa, ja toch. Mi ta contento cu bo tei, Kev, vacilar riba mi. A resulta bo hit di mas grandi di e ultimo temporada aki. Con abo mes ta reflect riba esaki? Mi ta hopi bunita pasobra pa colmo vacilar riba mi tin dia cu mi a skibi eigenlijk pa mi mes, pa bisa mi mes cu bo sa e soño cu bo tin di musica ki bai p'e. No worry kico hende bisa, no worry, bo sa gewoon bai p'e, kere den un mes full full. Anto pa colmo esei ta e hit di mas grandi. Esei ta esun di mas grandi. Con bin bo a yega na Cushans? Eigenlijk e ta mi vocal coach. Anto nos El a kumsa traha konta mi, muziek huntu el a tambe. konta mi. Sí, toch, Sí, sí, sí. toch. E di ku mi ku e ta, e ta haña bo. Bon, bo por bai check riba nos kanal di Sí, YouTube. El a mos papia def. bastante di bo. Ja, toch. Bisando ku bo ta un, un pupilo, bo ta un leerling, hopi pashoná, ku ta un kos ku e ta gusta mashá di bo. I ku bo ta hopi driven, ke men pa abo no tin ora, bo ta gewoon traha. Bo sa ki mi ke men? Pa keda kla. Anto semper bai bo ta follow up of bo ta feedback tambe. No tin cuestion di drumi, basila riba e cos, anto it never happens. With you it always happens. Esey ta bo karaktereigenschap tambe? Most def, mi ta kere mas esey echt di mi, di mi tata ku mi opa na ki ku mi ta mira ku no por sinta ketu. Dus Mi mi stima tra, mi stima tra pa riba loke ami ta de loke riba kosnan ku mi ta kere den dje, nan bisa asina. Dus mi ta hopi apashonado over di muzik, anto mi ta keda push straight pa keda bai dilanti, kita next ko, kin por siguiente, of mi un idea tra riba dje mesora, kosnan asina. Dus yeah, I love it. Exactamente. Nos ta kontemplá 2023, Kev, bo ta un di nos último seshonnan pa e aña aki. Bon, 2022 pa ami tabata hopi kresementu. Kon abo ta mira 2022 i kon bo ta premirá 2023 eigenlijk pa abo komo artista, bo kariera, kon kon abo ta ta wak esaki? No ya, 2022 a ta un aña pa mi yená ku, manera bo mester bisa kresementu, a kuminsá yega nivelnan hopi mas haltu awor aki tambe, kuminsá traha ku ku partnersnan ku mi tin hopi aña traha kuné tambe en zo, dus mi ta hopi blessed den 2022, mi no por gaña. M'a gana un Haagse Popprijs laatste tambe. Ku mi ta mane, ok, dus den Den Haag. Bo no a verwacht esei mes, m'a mira riba bo social media. Echt, paso mi ta mane, e koki ta Hulanda, dus por ta mi publiek, mi sa mi sowieso mi tin mane e Antianan so na Hulanda ta bezig volg mi hopi, pero Den Haag, si mi wak e publiek e otro contestantsnan no ta echt mi genre en zo, dus mi di, kon a kai den e koki te? Despues mi mira ku mi a gana, mi di ok, dus. I kiko un premio asina ta nifiká pa bo? E ta ègt un recognition di ku you're doing something right. Asta hendenan ku no ta ni bo publiek ta bisa ripará ku you're doing something right. Anto ku mi album por a gana, dus no un kantika pero mi album. Dus mi ta manera ok, dus let's go, let's keep going. Bo tin kuantu piesa eigenlijk bo a skibi aikinan? Pasobra nan tabata pop manera popcorn. Mi ta kere at this point mi tin. E aña aki so, eh? E aña aki ku mas. Ok, mi sa ku den dos aña mi a saka sinkuenta kantika. Wow. Den dos aña. So en a average ta bintisinko kanshon. Let's say, pa ongeveer. aña, Ja. Ku ta laga nos pone dos pa luna. Pretty much, ja, pretty much. Kon importante cijfertjesnan ta, Ja, Rey? ja. Kon importante cijfertjesnan ta? Importante pa ami? Sí. Esei ta kos, mi a ripará ku cijfertjes bunita en alles, bo tin hoge cijfers en alles, pero semper cijfers tin hopi factor rondó dje ku no ta tur bo por kontrolá, dus mi no ta basa mi Mi level di artista riba e cijfersnan per se, pero nan ta indicacion di ok, e ta bisa traha einan, e formula ei ta bisa traha, dus sigui try that out, anto sigui move. Right, right. Nan di ku mi, pasobra mi tabata scucha last un entrevista di bo, ta na unda, m'a scucha un, unda esaki ta ta, CFM mi ta, mi ta, segun mi, bo sa, segun mi. Pero bo tin trouble sleeping. Is that true? I am a night owl, yes, mi ta hopi bia anochi. Awa ki si m'a draai terug basta si mi no por gaña. Pero anochi ta e ora ku mi ta mas Mas creative. Pero bo sa mi tambe ta p'esei mi a keda kòrda pasobra e ora mi di. Ah, oké, dus ora mi no ta dje straño. No, echt niet. Dus ora mi ta dje straño. Kev tambe ta traha anochi mas mio. You know? Definitely. Ami, ami ta wak di e manera aki, ke mi anochi no tin emails ta drenta, no tin phone calls, no tin nada. It is the most pure creative process ku ami konosé. Everything ku tin di haber ku creatividad pa ami ta sosodé anochi. Yep. Anto esei ta e kos. Awor ki mi a bòlt'e, pasobra mi a kuminsá traha un manera ora di trabou mi ta bai studio, dus bai for fe meinta bai kue atardi, pero mi studio mi por paga tur lus, mi ta laga letterlijk djis un lus kòrá so sendé, dus un hende normal ta manera ok kua vampiro ta trahando aki den, pero mi ta gewoon sluit mi mes af asina, enton sluit mi telefòn tambe af, dus tur hende ey mi ta den studio so awor ki no app mi, dus gewoon drenta mi zone. Djis pa mi por tòg hou bij un normale leven Un normale leven. Drumi anochi. Bo sa mi ke bin tòg bek riba e cijfertjes. Nou, rato pasai, of laatst nos a kombersá ku 16 tambe. E ta bisa mi básikamente ku e artista no mester sinti un preshon pa ku e sifranan. Pasobra tur hende, por ehèmpel, ta bisa, ah no, mi tin tanto milli views riba Spotify of mi tin tanto riba riba YouTube. Anto e koe ta crea un presion innecesario riba e artista. Definitely. Con abo ta mira ya e parti di e presion einan di e artista pa toch cumpli pasobra nan ta bisa ah no tiki views ke men e pies no ta bon. Ya. Ja, ja. Kon abo ta wak e pide? E So un ta- rato pasá bo di bo no ta measure bo mes einan. Ke men, si ta pa bo, bo saka no 50 pieza den 2 aña, pero laga nos saka 70 mes, un style. It's just about abo, lokual ku mi ta sinti di bo ta gewoon un outburst. Ja, ta manera un explosie di creatividad tin. Definitely. Right? Esei ta e kos, e ta fácil pa bisa no worry ku e sifranan, e ta algu ku ta traha riba bo ego as always, dus bo no por vermijten, pero loke si bo tin ku hasi ahorita bo ta mira e gewoon komo bo driver, dus Souiso nos tur ke pa bai pa e hoger en hoger cijfers. Esei ta e manera ku bo ta midi manera e trafiko bo ta subiendo pretty much as an artist of konosí wise, nan bisa asina. Dus loke si mi ta hasi ta mi no tin miedu di hal cijfersnan bou di esnan ku lo mi ke hal pero mi ta usa e por ta mi hal net un tiki menos awor komo un driver ok kon nos por hasi mas mihó pa next time. Us'é gewoon komo un fuel pa sigui pusha sigui bai adelante. Dus no lag'é down bo pero juist us'é mir'é gewoon komo ok e miedu ku bo tin ei it's healthy. It's Sigui move healthy. gewoon. Sigui move. Kushan sa duna abo bo flowers nan, ken abo ta duna e bloemetjes nan e aña aki? Pasobra bo a bin ta produci algun artista tambe, Ja, which most is also def, good. most def. Sí. Si mi tin mag di heel snel duna Kushan's back su flowers nan tambe, un tremendo idolo di mi, un tremendo big brother pa mi ku a yuda mi den mi most, mi worst of moments nan. Echt stim'é hopi hopi mes. Pa bai p'e siguiente awo, ken ami duna mi flowers nan? Definitely Stacey. Sí, ma Stacey, pensa, sí, ah, pa Stacey ta pensa. echt mi favorite artist pa mi traha kuné. E ta hopi bon den su craft, e ta kanta tremendo, e ta un dushi energia bo tin rondó di bo tambe, den studio, plus tambe komo artista mes. Hopi driven, hopi serio den su trabou tambe. Dus, honestly, one of the best, best artists up and coming ku ami ta mirando awor Sí, aki. mi ta kere ku 2023 ta hopi promising. Pa Stacey. Den 2022 el a really establish su mes como e powerhouse sister einana. Y mi ta kere 2023 amen to mi ta wak cu hopi entusiasmo kico e ta bay ta treciendo. Bo tin algo en petto caba pe pa 2023? Mi no por bisa mucho. Bisa mi no. Mi no por bisa mucho, pero mi sa E no ta si. bay mind, e no ta worry, pero. E ta trahando hopi duro awor aki. E tin su cantica na mesa stack up. Nos a cabi traha pa colmo tres cantica. Nos ta bezig cu tres cantica awor Cua aki ta bo tambe. favorite Stacey song? Never mind si no ta abo skibié, Mi ta pero kere cua ta Si Bo bo? Ke Bai. Either Si Bo Ke Bai, cu nos saca laatste, of Tranquilidad. Tranquilidad. Hopi catchy, Si Bo Ke hopi Bai, tremendo. den e dos ne mi gusta Si Bo Ke Bai. Toch wel Si Bo Ke Bai, toch? Si, e ta hopi nechi, e ta hopi bunita. Si, definitely, definitely. Kev, y kico abo tin next coming up? Awor ki mi ta bezig traha mi album, mi siguiente album otro, we keep busy, we keep working, bezig ta. Forma mas i mas collabs, paso mi ke echt reach out na mi anto si un tiki mas normal ku artista traha ku kompania. Dus bo sa traha echt e bondnan en zo, mustra E ku e. corporate? Juist. Manera bo hasi awoki ku CTB? Juist, bijvoorbeeld. Dus echt mustra ku nos komo artista nos tin hopi balor, anto nos por push mensahenan ku hende ke trese dilanti hopi mas Fácil pasobra nos tin publiek abo ku ta tende, dus vooral e mensahenan positivo en zo lo mi ke ègt sigui trese mas usando e kompanianan en zo. Dus definitely esei, album, shows, mi tin mi show tambe bezig ku networking na Hulanda tambe, tiki tiki ora mi kaba ki semi por kuminsá pas'é ABC tambe. Dus, oh, anto live band, esei tambe mi ta bista move riba dje. Move riba dje. Ami ora mi pensa Kev, mi ta pensa hopi bia bek riba Iri, ta kòrda e beginfase di Iri. Ta un kos ku nos a mi tabata hopi serka di dje. Anto Iri ta pop mane abo, mane dos tres songs, kada un di tres minuut, pero asina dushi ku bo tin gewoon gana di sigui skucha. Jeon tambe ta un di e tipo di artista nei. E ta e su proseso kreativo ta anywhere. E ta sinta riba un stul den park of den un mall. Of den curá di cas continuamente. Abo tambe ta anywhere bo ta haña e. Anywhere. Anywhere. Laatst na Boneiru pa colmo mes, nos a core bay pas core den Rincon asina aki. Cana bin back na un restaurant cu mi nos ta para, anto mi a haña un idea, anto mi mene, I have to record this now. Anto e pa colmo ki chance mi ta hari, pasobra e ta hunto cu mi. Mi a coge mi laptop, anto mi ta para asina cu mi laptop, anto ta bisa canta e cos, anto Pasobra si no bo ta lubida. Mi ta lubida. Mi a cant'e, produce un pida di dje, riba avion sigui produce, bin, yega asina ki chance a graba tur eseinan. Anto cua el a bira? El a bira un cantica cu mi ta kere, mi tin pensa esaki prome di januari Oye ora me. ki. Rincon Patras. Rincon Patras. Yes. Over di kiko ta bai? E ta bisa. Let's anticipate. Over di kiko ta bai? E ta bisa ta na Rincon Patras mi a corda cu bo no ta di mi mas y e ta haci dolor paso mi no a disfruta di bo amor. E ta un reflection riba un relashon ku bo por tabata tin, anto bo a ripará ku e, e, eigenlijk m'a perde, m'a perde un golden. Dus na Rincon patras m'a ripará ku mi no tòg m'a manera hasi mi bèst mas pa relashon kana m'a mihó. Wow, Ja toch, ja wow. I otro un kos tambe ku mi tin ku comment bo riba dje, Kevin, ta e staying true to your flow. Pasobra tin biaha bo tin e bo tin e neiging, uh, como nos ta bisa esei na papiamento, pero bo tin gewoon e, e, e tendencia di bai bisa, ah no, tur hende tin afrobeat awor aki na laga mi bai traha un afrobeat tambe. Pero bo ta keda den bo zoek, den bo Kon bo ta yama e genre mes eigenlijk? Yes. Ah, mi ta kere lo mi por yam'é un, un modern type of zouk. Modern type. Osea, sowieso ta bin fe ritmo kombiná ku sema tende, anto ma modernis'é den un manera di simplify e, anto add mas technical, osea ègt EDM type elements den dje. Sí, e elementsnan, hopi importante, hopi importante. Anto, esei ta algu ku mi ta bisa. Bo ta haciendo e cosa ei fantastisch. Bo ta kedando true to yourself, true to your music. Anto segun ami y conversando cu otro productornan musical nan ta bisa basicamente esey nan of esey ta un di e ingredientenan di mas importante. Being true to the music. Never mind sigui tendencia, sigui trend, sigui ki hende ta bisa, pero gewoon abo cu bo musica. Anto esey Iri tambe ta tin, Jeon tambe ta tin, you know? Anto bo ta mire cu ey, this is true. Si mi keda fiel na mi muziek, na mi estilo, once upon a time it will happen. Ja, precies. Eventually. Precies. Not immediately, but eventually. Esey ta cos, vooral como un crea como un creative e ta easy pa bo bisa mi ta follow gewoon loke ta importa of loke ta trending awor aki pero mi ta feel ku e kos mas importante ta si bo keda bo mes hende lo bin pa abo no pa esun ku abo ta bai imita dus tin diferente tipo di hende ku ta pop in kabas abo ta lo bo kai gewoon como e next title ken na loke ta e first mane abo ta dus mi formula tabata gewoon stay yourself anto hopefully un dia lo un hende lo tende bo anto it worked. Dus mi ta hopi contento cu el Ashley trata. Kiko, kiko lo bo bisa un hende cu ta haci muziek, cu no tin un breakthrough ainda? Con lo bo motive pa e keda juist fiel na su mes, na su proposito? Esey ta e cos. E ta easy again pa bo, pa bo bay un otro caminda bisa por ta this is not working and so, pero e don cu abo tin, el a worde pone den bo for a reason. Ami semper ta mira e ta bin ariba, dus loke abo tin ta pa bo influensha. Por ta net, por ta bo no bisa ta koe millions ainda, pero bo ta koe net 30 hende ku bo a kambia nan bida ku bo muziek. Nan ta usa bo, Inspira nan. Juist, bo ta, nan ta lanta minta tende, nan ta baña, gosa, gosa, e ta echt manera lanta nan spiritu. Anto sa gewoon ku bo ta bisa kambia hende su bida, dus do what you're doing, pasobra nan ta aprecia esei. No worry ku esnan, esnan lo bin despues. Nan lo bin despues. Fantastisch. Ja, toch. Kev, thank you so much. Thank you. Masha danki, Dudu. Appreciation. Ja, toch.